Yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Carol rhif 6, chweched Carol. Clywch li'r nef yn seinio'n un henffych enni ceidwad dyn. Carol rhif 6 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth. Fe fydd heddi falle chydig bach yn wahanol. Yr un patrwm ond falle chydig yn fyrach i'r arfer oherwydd bod hi'n ddiwrnod dydd Nadolig. Felly gen i weld sut fydd pethau'n datblygu ond dyna yw'r bwriad. Felly gallwch chi fynd i'ch cartrefi chydig bach yn gynt. Fe fydd cwrdd-gweddi misol yn cael ei gynnal yn ystod y drydydd nos Iau y mis, sef Ionawr 19, am hanner awr wedi 7. Hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu ar ein heistedd, Carol rhif 26, Siau'r Gwynt, wrth fyned heibio'r drws. Carol rhif 26.
ddarlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn y 19fed adnod 18. Matthew, penod 1, adnod 18. Mae genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi dyweddio Mair, ei fam Ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân, a Joseph ei gŵr hi gan ei fod yn gyfiawn, ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a wellysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Gyfe yn meddwl y pethau hyn, wele angel yr arglwydd am ddangosod iddo mewn breuddwyd gan ddywedyd, Joseph, mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig, o ble gyda'r hyn ac yn hedlwyd yn ddi sydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A hyn oll am wneithbwyd fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, gan ddywedyd, wele, morwyn a fydd feichiog, ac esgor ar fab, a hwy alwant ei enw ef Emmanuel. Yr hyn o'i gyfieithu yw, Duw gyda ni. A Joseph, pan ddeffroes o gwsg a wnaeth megis y gorchmynasau angel yr arglwydd iddo, ac y gymerodd ei wraig, ac nid adnabu efe hi hyd onyd esgorodd hi ar ei mab cyntaf yn edig, a galwodd ei enw ef Iesu. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw unwaith eto ein bod yn gallu dod ger bron do'r seddfainc yn llawenhau, mae gorseddfainc o ras yw hi, ac dy fod yn ein croesawu ni. Yn bechaduriaid, ond i ni yn dod nid yn ein heiddiannau ni, ond yn dod wedi'n gwisgo a chlogin perffeithrwydd cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod yn gwbl lan yn dolwg, yn dod yn yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle, gyflawnodd yr holl ofynion y ddeddf ein mwy ni. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod ger dyfron, ac yn diolch i ti ein bod yn dod yn hyderus felly yn gwybod, ein bod yn sefyll yn yr arglwydd Iesu Grist, ac felly o rwy ti yn ein gwrando, yn ein clywed ni ac yn ein hateb ni, o rwy ti'n edrych arno fel dy blant gan ein bod yn eiddo i ti. Ac felly o Dduw fel tad nefol, i ni yn gofyn i ti trigarhau wrthym o'r newydd, i ni yn gweddio Dduw ar ei ti fod yma yn ein plith ni, i ni'n gofyn ar y dydd yma o Dduw y byddu di yn trigarhau wrthym ni. I ni'n llawenhau am gyfle i ddod i ganu dy glodydd, bod na elfen ddwbl gyda ni heddi, bod yn ddydd nadolig ac yn sabath hefyd. Ac o Dduw y fath fraint o cael dod i'th di, ac yn tristau wrth feddwl yr cyflwr y wlad lle nad oes awydd i ddod i'th di, am y pwysau ar bob un, i fwynhau pleserau'r byd yma yn fwy na dod i geisio dy wyneb di. Ac o Dduw i ni yn gweddio, fydd na'r gyhoeddiad o bechod yn dod ar eneidiad llawer heddi wrth iddyn nhw dreulio'r sil yma, y dydd nadolig yma, heb hyd yn oed ystyried y air di, heb hyd yn oed ystyried dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Mae dyma'r diwrnod i ni'n cofio yn gyntaf ar y dydd nadolig i'r Iesu ddod yma i'r byd, i gael ei eni ac i drigo ar y ddeiar hon ac yn ein plith ni. Ac hefyd ar y sabath i ni yn cofio o'r ffaith iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus o'r bedd wedi iddo gymryd ein cosb ar y groes. Ac o Dduw, mae cymaint gyda ni gofio amdano ar y dydd yma. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni fanteisio ar bob cyfle i wrando ar dy air di. Ac o Dduw i ni i cael y nerth i dy ddyrchafu enw di goriwch pob enw arall. I ni yn gofyn i ti tywod ysbryd arno, helpa ni yn ein gwendid, i ni yn gofyn i ti ddod ac i weithio mewn ffordd grymus yn ein plith ni. Ac o Dduw rho'r disgwyliadau yn ein calonau ni, cael gweld y law di ar waith, hyd yn oed yn fwy grymus nag y bu erioed o'r blaen yn ein gwlad ni. O Dduw i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym i ni mor wan, i ni mor rhwydd, mor dieddol i droi o'r naill ochr i'r llall. Ac hyd yn oed mewn un oedfa, o Dduw, mae'r meddwl yn gallu crwydro mor sydyn. Mae'r corff yn gallu profi o flinder llethol, lle nad ydym yn profi blinder felly pan ynglwm â phethau'r byd. Ond o Dduw, pan yn dod i'th di, i ni'n ymwybodol mae brwydr ysbrydol yw i o'r cychwyn i'r diwedd. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti'n amddiffyn i'n cadw ni, ac i'n calanogi ni hefyd yma yn yr oedfa. Gad i ni deimlo felly dy agosatrwydd at bob yr un ohonom, a gad i ni weld y modd rwy ti yn dod â phobl o tywyllwch
at oleini'r efengil. Tyr felly bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Carol rhif 28, I noson braf serenog, bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlem dref. 28, gyn ni sefyll i'w chanu.
daw yn testyn o'r Hen Testament, Isaiah penod 7 ac adnod 14. Isaiah 7 adnod 14. Am hynny ar arglwydd ei hun a ddyru I chwiarwydd. Wele morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Nawr yma mae yna addewid arbennig ac wrth I ni fynd trwy'n bywydau, mae yna addewidion ac addewidion. Amrywiol yw'r addewidion sydd yn dod yn y byd yma. Ac os fi oedd yna flwyddyn o addewidion, yna I ni wedi cael blwyddyn a hanner do o addewidion gan ein gwleidyddion ni ar hyd a lled y byd. Ac sawl un I cael ei brofi I fod yn ffals, eraill I fod yn rhai dychmygus iawn. Chi'n gwybod yn gwrando ar yr addewidion, mae y gobaith yw bydd y mwyafrif llethol yn cael ei cymryd gan y twyll ac felly yn rhoi rhyw addewid na fedrith neb I chadw. Ac eto gyd pobl yn dieddol o gredu'r addewidion yma. Eraill falle'n addewidion lle bwriadant eu cadw nhw ac efallai maes o law yn methu neu yn ceisio ond yn dod yn fyr. Ond I ni'n gwybod, wrth I ni glywed amryw addewid, mae rhaid edrych tu hwnt i'r addewid ei hun. I ni'n agosau efallai at gyfnod ar ddechrau blwyddyn, dod I ddiwedd un blwyddyn, ac fe gewn ni ryw addewidion gwahanol gan bobl yn unigol, addewidion personol. Pan fydd mwyafrif siwr o fod am ryw reswm neu gilydd ar Ionawr y cyntaf yn dod gyda'i haddewidion addunedau y flwyddyn newydd ac yn ceisio gwella ryw agwedd o'i bywydau. Ond chi'n bod pan I ni'n cael addewid o sylwedd o dro I dro gan un sydd yn cadw at ei air, efallai I ni'n gweld, efallai bod yna obeth fan hyn I weld ryw newid mewn byd, mewn sefyllfa. Ac mae yna ryw elfen o obeth yn ein calonau ni pan ni'n clywed, efallai bod yna rhywun adnabyddus ac mae yna ryw ymddiriedeth yn dyn nhw, mae yna ryw elfen dyn ni lle ni'n meddwl, wel, efallai bod rhain yn mynd I trio dweud y gwir ac yn mynd I trio gwella pethau. Ond fan hyn, yn yr ysgrythyr dro o tro pan mae yna addewidion, ni'n gweld bod yr addewidion sydd yng Ngaerdyw yn abal I drawsnewid sefyllfa, yn abal I drawsnewid person, hanes, cenedl, byd gyfan. Dyma sydd fan hyn yn yr adnod o'n blaenau ni heddi, addewid a roddir gan Dduw, addewid a drawsnewidwyd sefyllfa yn y presennol pan gafodd ei roed yn y lle cyntaf. Pan gafodd yr addewid hon, y broffwydoliaeth yma, ei osod y tro cyntaf fe nath draws newid sefyllfa yn syth yn y presennol. Ac hefyd addewid a draws newidiwyd hanes y byd. Os fi oedd na adnod, gallwch chi ddweud bod yr addewid wedi traws newid hanes byd, yna dyma I chi adnod sydd wedi traws newid hanes byd. Mae wedi traws newid hanes y byd am holl amser, ond hefyd am dragwyddoldeb. Dyma I chi addewid rhyfeddol. Ond hefyd, mae yn addewid a roddwyd gan un na all dorri ei addewid. Ac felly mae yna ryw gyffro wrth I ni ddarllen geiriau fel hyn. Wel, yn gyntaf, prynhawn yma, ac yn bwriadu bod yn fyrach na'r arfer, hoffwn I edrych ar yr addewid amserol yma, yn anail yr addewid achubol ac yn anolaf addewid bersonol. Wel, yn gyntaf yr addewid amserol, yn ystod y cyfnod pan gafodd y geiriau yma I ddweud yn y lle cyntaf, nid oedd brenin Juda Ahaz yn ddyn da. Nid oedd wedi ceisio Duw, nac arwen ei bobl i'w ddilyn, I ddilyn Duw o gwbl. Doedd e ddim wedi gwneud ar hyn y dylse fod wedi wneud. Pan mae yna rhywun yn pechu, mae'n ddigon gwael, ond pan mae rhywun sy'n pechu yn arwain eraill I bechod, mae'n waith, ac dychmygwch y cyfrifoldeb pan mae rhywun yn arwain gwlad ac yn arwain nhw ar gyfeilion. Ond dyna beth I ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwethaf yma. Arweinwyr cenedl yn arwain cenedl yn bellach I bechod. Wel, dyma beth sydd fan hyn. Ond nawr mae Ahaz yn ofnus. Dwi ddim yn gwybod beth I wneud. Mae'n gwynebu byddinoedd cyfagos sydd yn ar fin ymosod arnynt.
Ac efallai, gallai dweud, wel, I ba reswm a doedd e ddim wedi gwneud dim byd, gallai dweud ac yn meddwl mae'r rhain yn mynd I ddod ac ymosod arno, ac mae hyn yn mynd I achosi pryder iddo fe ac i'r genedl. Nawr, mae hwn yn broblem I lawer, yn enwedig sawl sydd wedi ei breintio a chlywed a phrofi o ddylanwad yr efengil yn ei bywydau. Yn gwybod yn well, fel Ahaz, yn dal I ddewis y byd. Ond ydyw yn drychineb pan ni'n gweld pobl sydd wedi clywed, sydd wedi cael y fraint, sydd yn gwybod yr hyn dylsyn nhw'n wneud, ond dal I wneud y dewisiadau anghywir. Wel, ni'n gweld fan hyn, pan mae popeth yn mynd yn ddi-drafferth, a pan mae dyn fel Ahaz yn mwynhau bywyd, mwynhau ffrindiau, falle fel rhai yn ein plith ni fan hyn, sydd wedi bod yma rhai falle nawr, lle mae popeth yn mynd yn iawn, ffrindiau gyda chi, digon o arian, falle partio, gwylio ac yn y blaen. Ond yna pan daw treialon, mae e'n anodd. Ac I chi ddim yn gwybod pa le I droi. Ond dyna beth sydd fan hyn gydag Ahaz. Doedd e ddim yn gwybod ble I droi. Roedd e wedi cael y fraint dyle fe fod wedi gwybod yr ffordd y dylse fod wedi byw. Ond nawr wedi penderfynu dilyn y llwybr anghywir. Nawr yn gwynebu un o'r problemau mwyaf cenhedloedd yn dod I ymosod arno ac mae e'n ofnus. Dwi e ddim yn gwybod sut I ddelio â hyn. Ac mae problemau bywyd nawr yn dod yn fel mynydd anferth o'i flaenau. Ond mae'n iawn I ddweud, dwi'n mynd I ddilyn fy llwybr I fy hunan I fwynhau fy mywyd i'n gyffredinol nawr, heb ddiw, ond pan mae problemau'n dod, yna beth dwi'n mynd I wneud, ac yna dyna pryd mae'r poen i'n dechrau. A doedd e ddim am droi at Duw. Ac eto, doedd e ddim yn gwybod ble I droi. Doedd e ddim yn siŵr beth I wneud. Dyna chi benbleth roedd Ahaz ynddo. Oedd e'n gwybod beth oedd e fod I wneud, doedd e ddim eisiau wneud e. Roedd Ahaz yn ofni am ddyfodol ei wlad, am ei ddyfodol ei hun, am ddyfodol ei bobl, a cafodd fraich estynedig yn dod ato gan Dduw. Fe nath Dduw ymestyn allan at Ahaz, ac yn dweud, dwi'n mynd I roi cyfle I ti Ahaz. A gwrandewch ar y geiriau yma, adnod 10, a'r arglwydd ychwanegodd lefaru wrth Ahaz gan ddywedyd, gofyn I ti arwydd gan yr arglwydd y Dduw. Gofyn o'r dymder neu o'r uchelder oddi arnod. Gofyn am help. I ti mewn picil, dwi ti ddim yn gwybod beth I wneud, ti ddim wedi ceisio fy ngwynebu, dwi ti ddim wedi gosod pethau Duw ger dy frondi, ond eto dwi'n rhoi cyfle I ti, tyrd a gofyn I mi. Dyna chi trigaredd, nad yn heiddi dim, wedi gwrthod troi ato, dal roi na wahoddiad I alw ar yr arglwydd. Sawl un sydd wedi bod yma neu'n plith sydd wedi cael y fath wahoddiad I alw ar yr arglwydd. Rhai sydd wedi gwrthod sawl gwaith, ac eto dal heb fanteisio, dal heb cymryd yr gwahoddiad yma I alw ar enw'r arglwydd, I chi dal I styfnigio. Dyna chi ateb ofnadw sydd gan Ahaz adnod 12. Ond Ahaz a ddywedodd, ni ofynaf ac ni themptiaf yr arglwydd. Dwi ddim yn mynd I ofyn i'r arglwydd. A mae'n defnyddio rhyw derm sydd yn sowndio reit ar y cychwyn ar y wyneb, ni themptiaf yr arglwydd. Dwi ddim yn mynd I ofyn I Dduw am help, a dwi ddim yn mynd I demptio'r arglwydd. Fel petai yn poeni am demptio'r arglwydd, am ei ddigio, am ei frifo. Mae fel petai yn dweud, dwi ddim eisiau brifo Duw, dwi ddim wedi troi ato, dwi ddim eisiau brifo Duw, dwi ddim eisiau bod yn hyll, dwi ddim eisiau bod yn beth bynnag oedd y rheswm oedd yn ei feddwl e. Ond roedd Ahaz wedi rhoi yn y gorffennol ei ddibyniaeth, nid ar yr arglwydd, ond roedd wedi rhoi ar feddinodd Asyria. Roedd wedi pwyso arnyn nhw, ac nid oedd am newid dim byd nawr, doedd e ddim eisiau troi at yr arglwydd. Ac eto dweud, dydw I ddim am temptio'r arglwydd. Mae'n ofnadw I gallu defnyddio rhyw esgusodion pitw I guddio'ch anghrediniaeth a'ch styfnigrwydd I fynd ar hyd llwybr y byd. Mae pobl yn gallu defnyddio rhyw dermau ysbrydol I gyfiawnhau pam na ddylsyn nhw. Dydy Duw ddim wedi ateb yng ngweddi yn y lle cyntaf, ac felly mae rhaid fy mod I wedi pechu, ac felly does dim pwrpas I fi ofyn eto, achos dwi wedi pechu gormod, a dydy Duw ddim yn mynd I wrando arna I. Dyna chi ddwlu, dyna chi siarad fel Ahaz yn defnyddio rhyw dermau fel betai chi'n penderfynu os yw Duw yn mynd I wrando arna chi'n ebeidio. Mae Ahaz wedi pechu'n fawr fan hyn, trwy ddefnyddio, trwy ddweud yn gyntaf, ni ofynaf. Dydw I ddim yn mynd I ofyn am help gan yr arglwydd, ac yna adio ar y diwedd, ni themptiaf yr arglwydd.
Trwy hyn i gyd, roedd yn dal yn ofni am ei fywyd ac am ei wlad. Ac yna mae Eseia yn ei gyrryddu fe, adnod 13, a dywedodd yntau, gwrandewch yr awr hon, ti Dafydd, a'i bychan gennych flino dynion, ond i flinoch hefyd fy niw. Beth mae hwnna'n ei olygu? Un peth yw gwrthod gwrando a throi cefn ar broffwydi. Nid peth bach, nid chwarae bach yw gwrthod gwrando ar pregethwr. Mae Esea'n dweud, mi rwy ti Ahaz wedi gwrthod gwrando arna fi a'r proffwydi. A rhai o'noch chi fan hyn nawr sydd ddim yn gwrando hyd yn oed. Efallai yn penderfynu, dydw i ddim yn mynd i wrando ar prynhawn sil. Prynhawn sil falle yw'r opsiwn orau i switcho bant, i chwarae gyda beth bynnag yw meddyliau, breuddwydion, hyd yn oed ar ddyn Nadolig. Ond nid yw yn bosib ar ddyn Nadolig i benderfynu, dydw i ddim yn mynd i wrando ar y pregethu ar ddyn Nadolig. Dwi'n mynd i feddwl am yr anrhegion dwi wedi cael, dwi'n mynd i feddwl am y bwyd, dwi'n mynd i fwyta nes ymlaen, dwi'n mynd i feddwl am yr holl wythnos o wyliau sydd o'n blaenau ni. Ac felly, i chi meddwl, dwi ddim yn mynd i wrando. Dwi ddim yn mynd i wrando ar y pregethwr. Dwi ddim yn pam ddylen i wrando tair gwaith ar y sil. Tair gwaith ar y sil. Mae'n hirt ar ddydd Nadolig dod i'r capel tair gwaith. Allwch chi gredu'r fath beth? Dyna chi hirt pa gapel arall yn y wlad sydd yn cael tair oedfa ar y sil. Mae'n ofnadw yn diwe. Nag yw yn ofnadw. Mae'n warth. Mae'n warth bod chi'n cael tair oedfa ar y sil. Ar ddyn Nadolig o bob dydd, pan dylen ni fod gartre'n bita ac yn mwynhau ac yn gwylio'r teledu, yn edrych ar y ffôn symudol ac yn chwarae gemer arno fe ac yn y blaen. Ond dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. A dyna beth mae Esea'n dweud. Peidiwch chi a chwarae a gwrthod gwrando ar bregethwyr ar y proffwydi. Mae yn eich cyrryddu chi. Da chi, nid ar chwarae bach yw gwrthod pregethwr. Ond gwrandwch, mae'n mynd ymhellach. Ond i flinoch hefyd fy niw. Un mater yw gwrthod gwrando ar y pregethwr. Gwrthod gwrando ar y neges. Mae hwnna'n un peth. Ond mae'n dweud, mae hwnna'n arwydd o rhywbeth fwy dwys. Mater arall yw troi cefn ar Dduw ei hun. Dyna be mae'r adnod yn golygu. A'i bychan gennych flino dynion, proffwydi, ond i flinoch hefyd fy niw. I chi'n gwrthod gwrando ar Dduw, achos beth yw hyn? Mae Duw yn anfon i weision i bregethu, ac yna pan mae'r gweision yr arglwydd yn bregethu, beth maen nhw'n gwneud? Cyhoeddi gair Duw. Felly beth i chi'n gwneud pan i chi'n gwrthod gwrando ar y bregethu? Gwrthod gair Duw. A dyma be mae Esea'n dweud, Ahaz, mi roi ti wedi gwrthod galw ar yr arglwydd. Rwy ti wedi gwrthod gwrando arno fi, rwy ti wedi gwrthod gwrando ar y proffwydi, ac rwy ti'n gwrthod galw ar Dduw. Ond dyma i chi ddigaredd, a 14, am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyru chwiarwydd, wel y morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab ac a eilw i enw ef Emmanuel. Hyn i gyd, nad wyt ti Ahaz wedi gofyn. Ond mwy na hynny, wyt ti wedi gwrthod gofyn. Ar ôl cael pob cyfle i ofyn. Mae Duw wedi dy wahodd i ofyn, ac mi rwyt ti wedi gwrthod gofyn. Hyn fe ges di arwydd gan Dduw. A'r arwydd oedd na fyddant yn cael ei gorchfygu, ac fel digwyddodd hi am amser hir, am ganrifoedd. Ni ddaw niwed hyd y daw Meseia. Mae'r adnod yma wele morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Ni ddaw niwed iddynt hwy, hyd y daw y Meseia, gan y bydde'r Meseia yn dod ohonynt hwy, o'i gwlad nhw, ac felly rhaid y byddant yn cael ei cadw o leia tan hynny. Dyna beth mae'r proffwydolaeth yn ei olygu. Mi fyddi di ad y genedl, ni fyddwch yn cael eich dinistrio, mi fyddwch yn cael eich cadw o leia tan i'r Meseia dod, ond hefyd i ni'n gwybod unwaith y daw Meseia, fe ddaw bendithion, presenoldeb y Meseia neu plith. Felly dyna i chi addewid gafodd Ahaz. A oedd Ahaz yn heiddi addewid felly? A oedd yn heiddi cael addewid i'w gysuroi beidio ofni bod y byddinodd yn mynd i gorchfygu nhw? Yn sicr doedd o ddim yn heiddi fe, achos fe ddwedodd dwi ddim yn mynd i ofyn yr arglwydd. Dwi'n gwrthod gofyn yr arglwydd, ond mae'r arglwydd yn rhoi arwydd iddo fe ta beth. Dyna chi drigaredd, dyna chi ras. Mae'n dweud, fydd popeth yn iawn, achos fe ddaw morwyn, ac a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Wel, symudwn ni mlaen a ddewyd a chibol.
Nid oedd yn arwydd o obaith I Ahaz a Jwda'n unig, ond addewid I holl y ddynoliaeth, ond oedd dyma yr un addewir yn Genesis, a fyddai'n gorchfegu'r un drwg adnod 15 o'r drydydd benod o Genesis. Gelyniaeth hefyd o sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, efe a sigad y ben di, a thithau a sigi ei sawdlef. Dyma yr un, y Meseia, a fyddai'n dod â gobaith I holl ddynolryw. Adnod arall sydd yn dangos sicrwydd diamheuol dilysrwydd yr ysgrythyr. O, mae'r fath fanylder a chywirdeb yng Nghaerdyw. Canrifoedd, 500 mlynedd cyn y genir Iesu, I ni'n cael sôn y bydd na eni gwirthiol. A'r fath fanylder I genedigeth I forwyn, ac fydd yn fab, a fydd yn cael ei alw'n Emmanuel. O, mae'na'r fanylder yma, mae'na gywirdeb yma. A mae'r geni gwirthiol ond yw yn wers yn dangos nerth dwyfol, yr hyn sydd yn amhosibl I ddyn, ac eto wrth I ddiw orchymyn fe ddaw. Ac mae'r geni gwirthiol yma hefyd yn dangos natur glân, pur yr enedigeth, fe enir mab Duw, ac ni lygrir gan ddyn o gwbl. Ni'n darllen y Mathew 1 adnod 21 ymlaen, a hi a esgor ar fab. A thia elwi ei enw ef Iesu o blegyd y fe a wared ei bobl oddi wrth I pechodau. A hyn oll a wneithbwyd fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd gan ddywedwyd. Wel morwyn a fydd feichiog ac a esgor ar fab a hwy a alwant ei enw ef Emmanuel yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. 500 mlynedd ymlaen. Fe ddigwyddodd yn union fel y dywedwyd y byddai'n digwydd. O, dyna chi addewid. Un oedd I ddod, ac fel yn gwybod yn ôl Mathew fe ddath. I ni'n darllen y Mathew, darllen yn Luc, i'n darllen yn yr Efengylau, darllen trwy'r ysgrythyr, fe ddath e. Yr oedd Eseia yn dweud bod ei ddod, mae Mathew yn dweud mae wedi dod. Ac yna mae'n dweud, fel dwedodd Eseia, fel dwedodd Mathew, Emmanuel, Duw gyda ni. Fe fydd yr un yma, yr un sydd wedi cael ei addo I ni, y Duw gyda ni, yn ei natur, fe drigodd Crist yma ar y ddaear, fe ddysgodd ni am ei dad, fe ddysgodd ni am ei berson, ac am ffordd a chawdwriaeth. Dyna beth yw Duw gyda ni o ran y byddai'n cymodi dyn a Duw. Dyna oedd pwrpas ei ddyfodiad, daeth I wared ei bobl oddi wrth I pechodau, a yw eich pechod chi yn broblem I chi? A ydych chi'n deffro yn y bore yn teimlo'n eog? A ydych chi'n mynd I gysgu yn y nos gyda pwysau eogrwydd eich pechodau? Wel, pam dath Iesu Grist? Fe ddath ei fod gyda ni, Duw gyda ni. Beth oedd e'n golygu? Fe ddath I ddelio ar broblem o'n pechod. Fe ddath I wared ei bobl oddi wrth I pechodau. Dyna oedd ei swyddogedd Dyna oedd yr elyniaeth yr rhyngom ni a Duw, ond trwy ei fywyd perffaith yr arglwydd Iesu Grist, cyflawnodd holl ofynion y tad, a trwy ei fuddod Crist yn mynd i'r groes, fe gymerodd ein cosb, ac fe fodlonodd e chyfiawnder y tad. Dyna sut y gwaredodd ei bobl oddi wrth I pechodau. Duw gyda ni, trwy gyfamodi a'i bobl. Ond ydy hwnna'n wir, mae'n cyfamodi, mae'n dod ag addewidion I ni. Nawr I ni'n blant iddo, ac unwaith mae Duw yn dweud ein bod yn blant iddo, I ni'n blant iddo am byth. Dyna chi gyfamod. Nawr yr ydym yn aelodau o'i deyrnas, lle cawn dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmni, a ddewidion ni all ei dorri. O, mae'n mynd, allan ni fy mlaen am yr holl freintiau sydd yna, ni blant yr arglwydd, i'r rhai sydd mewn cyfamod a Duw, yr rhai sydd yng Nghrist Iesu. O, pan dath Iesu Grist, pan addawyd ei Ahaz, roedd na addewid o gysur a gobaith. Mae'n addewid o gysur a gobaith i'r holl ddynoliaeth, daw y Meseia, Duw gyda ni. Wel, I orffen, beth am yr addewid bersonol yma? Mae'n sicr yn addewid amserol I Ahaz. Mae'n addewid achubol I holl ddynoliaeth. Ond chi'n gwybod beth? Un peth yw fod yn addewid I holl ddynoliaeth, ac yna rhywbeth arall I fod yn addewid I ni. Dyna chi addewid oedd ei Ahaz, a oedd yn gwbl anheddiannol. Dyna chi addewid oedd ei fyd a wrthodod proffwydi Crist, ac yna gwrthododd Crist ei hun, ac sydd dal yn ei wrthod, ond nid yw'r byd dal yn ei wrthod. Ond dyma I chi addewid bersonol I chi. Chi efallai sydd yn ei wrthod. Mae yn addas i'r rhai sydd ddim yn ei wrthod yn allanol, ac efallai sydd yn ceisio yn sicr mae yna bendithion a
addewidion i chi, ond efallai bod na ryw addewid yma i rai ohonoch chi yma, prynhawn yma, sydd ddim ag unrhyw bwriad i geisio Crist. Dyma i chi adnod, doedd Ahaz ddim yn ceisio, doedd e ddim am alw ar yr arglwydd, ond fe ddangosodd Duw drigaredd iddo fe ta beth. Fe rhoddodd addewid iddo, a fe ddath â cysur mawr i'r holl fyd oherwydd yr addewid. Wel, beth amdanoch chi? Mae Crist dal i ymestyn allan ei fraich atoch, am hynny yr arglwydd ei hun a ddyru chwi arwydd, wele, morwyn a fydd feichog ac esgor ar fab ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Mae Ioan yn dweud rhywbeth tebyg yn yr benod gyntaf ad 94, a'r gair a wneithbwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni, ac ni ei welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig ynedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Ni wedi cael rhain yn ddiweddar yn do. Popeth amdano am yr arglwydd Iesu Grist yn llawn gras a gwirionedd. Ond i chi erioed wedi ystyried hynny. Nid dim ond yn un sydd gyda gras a gwirionedd, ond yn llawn gras a gwirionedd. Popeth amdano yn llawn trigaredd, yn llawn cysur a tosturi tuag ato ni. Y ffaith bod cyfle arall i chi yma heddi, petai elan i ni, siwr o fod byddwn ni wedi dweud, wel, chi wedi cael eich cyfle. Chi wedi cael eich cyfle i gwrando ar yr Efengyl. Chi wedi wrthod e dro o tro, felly beth am i ni symud ymlaen a rhoi cyfle i rywun arall. Ond nid felly y mae Duw yn gweithio. Y mae'n rhoi cyfle arall i chi. Mae'r ffaith eich bod chi hyd yn oed yma yn arwydd o ras Duw, nid yn arwydd o'ch ffyddlondeb chi o gwbl, mae yn arwydd o ras Duw eich bod chi yma, efallai nad ydych am fod yma, ond y mae Duw yn ei ras wedi peri eich bod chi yma, ac felly yn arwydd o ras Duw yn rhoi cyfle arall i chi. Mae cael y sicrwydd hynny fod Crist yn eiddo i chi mor hanfodol. Nid oes gobaith oni bai am hyn. Rhaid cael Iesu Grist. Dywedodd ef, mae ef oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid oes ffordd at y tad, ond trwyddo ef. Sawl neges, os fydd na negeseuon yn cael ei ffrigethu ar hyd a lled o wlad mewn ambell i gapel sydd dal gyda'i drysau agor hyd yn oed heddi. Beth fydd y neges honno? Tybiwn ni a bydden nhw'n dweud bod na sawl ffordd at y tad. Tybiwn ni mae dyna bydd y neges. Ond nid dyna beth mae Crist yn ei ddweud. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, ac y mae'n dweud nid oes ffordd arall at y tad ond trwy o fi. Dyna'r unig ffordd. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi dod at Grist? Mae ef wedi gwneud popeth yn barod ar eich cyfer chi. A yw'r ysbryd glân wedi'ch tywys a droed y groes? A ydych chi eto wedi dod a droed y groes? Os nad ydych chi edifarhewch a chredwch, cymerwch ohono. Chi bod yr addewid yw Emmanuel, ac eilw ei enw ef Emmanuel. Y bydd Duw gyda chi cyn diwedd y dydd yma. Chi bod mae'n ofnadwy o feddwl bydd na dolyg arall yn mynd heibio. Ac mae prif ddigwyddiad y dydd hwn fydd, agor anrhegion. Mor hyfryd yw hwnnw. Ond dyna chi tragedy, yw cael prif ddigwyddiad y dydd, yw agor anrhegion ac bita cinio Nadolig. Mor hyfryd yw'r pethau hynny. Mor hyfryd bydde fe petawn ni'n cael clywed. Y bydd yr enw Emmanuel hynny yn dod yn rhywbeth real iawn i ryw rai am y tro cyntaf. Duw gyda ni. Y byddwch chi'n profi fod hwn yn llawn gras a gwirionedd. Am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyru chwi arwydd. Wel morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw ef, Emmanuel. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy addewidion di, am yr Efengyl sydd i'w gael yn yr Hen Testament, yn y Testament Newydd. I ni yn diolch i ti am yr gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac ei fod yn bosib i ni brofi Emmanuel, Duw gyda ni yn bersonol. I ni yn gweddio Dduw bydd ysbryd hyd yn oed ar waith yma heddi, yn dwy'n eneidiau at a ti dy hun, ac yn dod yn nhw o holl furi a sŵn y byd yma, i sŵn a sain prydferthwch yr Efengyl. Trigar ha felly wrth ddim dim plith. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen drwy ganu'r caro rhif 24, rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf am roi i faba nwylaf yn blentyn i fair. 24, gewn ni sefyll i'w chanu.
bydd ydi ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.